Por a segunda vez ya queda otra vez caliente la discusión del propuesto comprada del un mobile medical clinic durante el regular sesión del Consejo Local en antes aga. Después el largo discusión, ya decidí mayoría del mga concejales para no mas anay aproba o acepta con el committee report que asumite el chairman del Disaster and Preparedness Committee, Concejal Cesar Jimenez Jr. Na plenario este día. Ta indica na committee report el initial resulta del public hearing que conduce el mencionado comité junto con el Comité del Salud, donde el chairman amo el concejal Vincent Paul Elago, y el Comité del Social Welfare, donde el chairman amo el concejala Mayra Paz Abubakar. Incluido na mga konsehales que no ay acepta con el committee report amo kanda konsehal VP Elago, Charlie Mariano y Melchor Sadain. Asegun kanila, no ay anay sila aproba con el committee report por causa kay tiene pa cuantos mga asunto kay quiere sila aclara, igual el verdad presyo del 35-footer mobile medical clinic que ta propone el CDRRMO para compra na valor de 38 millones de peso. Hindi pa también según completo el committee report, por eso no hay razón para aprobaya sila con este. Asegun kun Sadain y Elago, tiene sila recibir información kay bien caro ya el mencionado cantidad para comprar el gobierno local en este clase de equipo. Pero no hay según sila kung quien ta acusa de overpricing. Base na quotation del Laboy, the amount of the vehicle, okay, la mobile clinic, is only, the maximum is only 400,000 US dollars. So, si converted to el 400,000 US dollars into peso at the rate of $1 into 50 pesos, that's only about maximum of 20 million de pesos. So the contract price is pegged at 38 million. So ali pa lang tamira kita debe tiene explanation el de aton Bids and Awards Committee. Tiene kasi que yaman contact con el Laboy, el mismo compañía que ella ofrece con el que donde ella compra el mobile clinic, que tiene mga presyo dol, tiene discrepancies allá. So let us just check on it para aclarar. We do not want to accuse anybody, but they should respect the amon stand that we want to study it further. Asegun también con Mariano, hindi elet entende si porque bien apurado si Jimenez que aprobaya con el comprada del mencionado equipo durante pa este tiempo de elección. Consejo pa di Mariano con Jimenez amo para esperar lang después de la elección para rimpuha otra vez con este plano. So this has to be studied very carefully, and we have to examine the amount involved here. This is a lot of public money involved. We have to study very carefully on whether to give the imprimatur, whether to give the approval at a time like this on the apikia el election. Pwede siguro espera lang kita sa kabal election para pwede ka nato allow a more room to study the proposal. Ya sale bien disgustado el proponente de este na consejo local, el concejal Jimenez, con el decisión del sumagauba na consejo. Ya kabaya con este man bid, yan award ya con este. El precisely tan avoid kita kida stalemate. Meaning to say, kila kita awar kung ese pwede imbya con el equipment kay no pwede kita paga. Kay even the letter of credit kay tapidi el mayor el poder from the council para pwede sila abri, no ay kanila dali. So stalemate sa ara, no pwede imbya el equipment. Ya admiti si Jimenez kay apuraw ele para aproba ya el di sumagauban konsehal con este plano. Para en tal caso según tiene ocurri calamidad na syudad, tenía que ay usa el syudad para responde na incidente. How many months will it take to for the equipment to be sent to our city? So debe actuadra yun. Si mira to mobile clinic, this is a matter of urgency. We can never say cuando el next tragedia sucede, oh, God forbid. So debe, gusto ka, debe kita pura. Mientras tanto, ya habla el jefe del CDRRMO, Dr. Elmir Apolinario, kay Chenia mezcla de política si porque hindi aproba con el comprada del equipo. Si Apolinario el ta propone para compra con el equipo y el de su oficina también ella prepara con el plano de este. Actualmente, todo concejal del Team Colorado el no aproba con el committee report, mientras todo mga concejal del Team Amarillo el favor también para aprobar con el committee report del propuesto comprada del controversial Mobile Medical Clinic. Kung sa tapidi kita ara kanila, dala lang authorization ko ng mayor para abre el letter of credit. Insofar as the authority for the procurement of the same, ya pasa ese todo. Tiene ese CDRMC resolution, tiene City Council resolution, y tiene ese notice of award. Y ya pasa ese el propio habla kita public bidding. So I do not understand what they are questioning el kung kung si issue no kay because ya pasa si todo proceso. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.